Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin Sangara Difé di azot sa. Aprann bien. Nou lé avèk mésyé Sangara Difé, Penadino Poutèn, é apré, Françoise Guimbert, ma tantine Zaza. Sa mèm. Ma tant, hein, té la aranz in ti pé son tèt, son shové, hein. Hein, ma tant, hein, mésyé Sangara. Néna in késtion mi èmré bien poz azot, hein. Oui. Zot la koni dan tan lontan la boutik, pa forséman boutik shinoi, hein, i apèl sa la boutik karné. Sétadir ke kan té ariv la, hein, ou lavé in karné. Lavé in karné shakinn, é apré, té mark si le karné. Apré, ou té pèy la fin di moi. Ouais. Hein, ou la koni sa, ou ? Ou pèy la fin de la semèn. Pèy la fin de la semèn, alor ? Ouais, an se tan-la, té la semèn. Hein. I amenn out karné, ou vien ashté bazar. Kan ou i pran tout sak i vien, i mark si karné. Hein ? Ou lot karné, le shinoi osi na son karné. Ah bon ? É té i mark. Apré la fin de la semèn, kan ou la gingn larzan, bin, ou vien péyé. Ah bon. Fé k'ou vien péyé, apré, ou i ashté, ou i pèy, ou sé, ou i pèy toultan pou, ou la pou péyé, fé k'out larzan i pas la. Ah bon. La, é ma tant, ou la koni sa osi, ou ? Ah oui, avèk bonpé d'imour. Mi rapèl, ma sèr lavé karné, pa tro loin de shé nou, sa nou té abit Sin-Benoi, Konton Maréshal. É lavé in kopin a mon frèr osi, li lavé in karné la. Sa fanm lavé in karné la. Mon frèr, kom li té in moun i èm bien plézanté, li di ansanm, anou boir in kou, li di ansanm le marmay, anou boir in kou. Li boir inn, li boir dé, li boir troi, li boir kat. Li di, Guimbert, kisa i pèy sa ? Bin, ma péyé, boir, ou, boir. Kan la fini bien romé, mon frèr i sava, di, bin té, kisa i pèy ? Ah, bout fanm na karné, té la, té. É sa, sété de tradision, sa, hein. Lété normal ke tout le moun lavé in karné konmsa, hein. Ah, lété normal. Bin, hein. Lété normal ke nou lavé, lété normal parske la vi lété pa kom zordi. Ouais. Les gens faisaient plus confiance aux gens parce que on pouvait pas faire autrement. Les gens, voilà. Lavé pa kart bankèr. Non. Et puis, on pouvait faire confiance aux gens, é pa kom koméla. Donk, le shinoi, li koné domin, li sa koup kann oubien li sa grat kann, domin li vien péyé. Donk, otomatikman, tout le moun lavé zot karné. Donk, moin, kan apré, nou osi, nou té sava ashèt 10 fran d'sik, 10 fran, 10 fran pistash, hein, hein. Alor, é la, kan nou té di, mèt si le kont la, i di, kan sa i vé péyé ? Bin, semèn proshèn. Ouais. É la, i pran in ti pé larnak ladan, mé na dé moman, banna, zot stilo avé dé bèk. Dé bèk le stilo. Bin, olé, kan ou la pran 1 kilo, mark dé. Ah bon ? Ou i port pa atansion. Ouais. Mé oui, ou port pa atansion. Lé bon. I mark, i di, i mark. Ouais. É ou koné pa lir. Ah. Ouais, bin, bonpé d'moun té koné pa lir. I mark dan le karné. Apré, i di, la semèn, i kont, i di, i fé tan. Ah bon, dakor. Ah, moin, mi rapèl, dan nout marshé kouvèr, lavé in dam la, té lavé son, tout le moun lavé in karné la. É moin, moin té travay bone shé bann zandarm, mi rapèl, li anvoy amoin pran konkonm. É le madam, kan li té kont, té kont touzour dé. Dé konkonm, dé isi, dé laba. Li la marké dé kon. Le mésyé, kan li rogard, mon patron, kan li rogard le karné, li di, koi ? T'as acheté deux cons aujourd'hui ? É mésyé Sangara, lété tipik boutik shinoi oubien mèm boutik kréol, tout lé parèy ? Mé mèm bann kréol osi, na pa, i pardone pa ou, hein. Tout lé parèy. Ah oui. Non, tout lé mark si karné. I mark si karné, i mark si karné, i boir in kou, kan ou la fini sou, ou koné pa konbien ou la boir, si ou la boir troi rom, oubien kat rom, ouais, bin, i mark, i mark, la fin de la semèn, ou ni péyé. Ah, ah. Ouais. Ouais, ouais. Alé konmsa. É lé karné la, hein, ma tant, lavé rienk inn, shakinn. Hein, le karné té rès avèk le, avèk le shinoi. Avèk le shinoi. Ah oui, hein, bin, té pé arnak aou, oui, parske bin oui, mé la, ouais, doub, hein. Ouais, doub. Mé non. Ali shèf. Ali shèf, alor, ah bon. Bin, ou lavé konfians an li, li lavé konfians an ou. Ah. La fin di moi, i pèy. Ah bon. Bin. Hein, Sangara, sa té, koman té apèl sa ? Sa té koi, lavé dé ti boul la. Bin oui. Dé ti boul isi, dé ti boul laba. Ouais, demann pa li konbien, koman té apèl ankor sa ? Ah, donk, la pis, hein ? Kalkilatris shinoiz. Ouais, lété sa. Mé bon, non, sa i apèl. Mon frèr i di, bin oui, mé la konbien i fé la ? Ah, rod pa sa, ou. Ah, rod pa sa, d'ailleurs, li koné kalkilé. Ah, li koné. Ah, li koné kalkilé. La, bin, ou té, bin, sa. Mé lavé in pé d'moun osi, li ariv le samdi, é la pèy, ouais. Li asiz si bal poi. Hein. Bin, li asiz si bal poi, zot i antann koté d'li. Épi li, fé mézir, li trap pa poigné poil, li larg dan son tant. Ah bon ? Talèr, li lèv, li lèv, li sava. Ah. Li la fini mèt in bon, sé pa 1 kilo, 2 kilo poil dan son tant. Ah. Apré, li lèv konm sak vien été, li travèrs. Ah. Voilà, mé bon, ah bon. É amoin, in dam la rakont amoin, mon papa, li té plèr pou la mor d'in Shinoi dan le tan. Li di, ah bon ? Li di, bin oui. Banna, li di, Shinoi, i plèr kan lé né, é kan lé mor, i plèr pa, parske la, pou li, li sa vèr le bonèr. Ouais. Hein ? É son kalvèr lé si la tèr, é mintnan li sa o paradi, si le bonèr, donk zot i plèr pa. Apèl Guimbert. Li apèl mon papa pou pléré, mon papa di, bin, kali. Papa mèt dé zoignon. Hein ? Laba, li frot si son zié, la droit, a gosh, li plèr. Papa té plérèr, alor. Bin, pa le zoignon. Hein. Li mèt dé zoignon. Ah, ah, li frot si son zié. Madam té plérèr lontan, non ? Bin, té plérèr. Mon papa té osi plérèr. Ah bon ? Alor, banna, apré, li rogard banna, banna di, pa, li la bien pléré, hein, li oi té le zoignon. Dakor. É matant Guimbert avèk mésyé Sangara, sé zépok-la, zot i regrèt in ti pé ? Ah oui, bin, sa lé trè loin dèrièr, mié vo nou té rotourn dèrièr. Ah oui. Ah bon ? Ah oui. Hein. Kèl bèl épok. Ouais. Ah. Alé manz pok-pok, hein, ouais, alé manz pok-pok. Ouais. Lot zour, ma antann azot parl ankor la télé, manz konbèy dor. Blan, konbèy dor, hein, zot i apèl sa, na pa lontan. Konbèy dor. Konbèy dor, nou manz konbèy dor, pok-pok, dan le shemin, hein. Koméla, marmay i pas a koté, fé pi kont, marmay i fé pi kont, zot néna tro a manzé, a boir, tousa. Lontan, lavé tousala. Tèk-tèk, nou la manz sa, moin. Oui. La manzé. É, mé mintnan, tousa, banna i koné pi sa. Ah. Demoun i fé pi kont èk gouyav, tousala. Ah bon ? Lontan, nou té manz gouyav, hein ? É an plis ke sa, i sa bor dan la rivièr, hein, i sa sèrv dolo avèk larozoir pou aport la kaz, i boir dolo la rivièr. Lo ra i travèrs dan le basin la mèm, i sa lot koté, é nou lété pa malad. Non, non. Nou lavé poin, ébin, nou mèm, nou lavé in sèl kabiné pou tout in tralé de kalbanon, in sèl. In sèl kabiné ? Dedan, lavé in shifon. Tout té ésuiy azot èk sa, shifon la. Rod la plas ousa la pran kaka pou nou ésuiy anou. Donk, pèrsone lé mor zordi, i fo nana papié toilèt. Na tout sort zafèr. Hein ? Mé an plis de sa, é na tout sort maladi osi. Ah, bin oui. Mé avan, non. Non, mé in shifon pou tout la kli. Nou té boir dolo dan la rivièr la mèm. Oui. Sa, lo ra i mont, i désann, travèrs la rivièr la, i boir, i ranpli, port si la tèt, amenn laba pou ki manzé, pou boir, tousala. Hein ? É kosa nou té mèt dan nout, kosa nou té mèt dan nout matla ? Ouais, shien dan té koup partou, i mèt shien dan, nou té dor la, i pran goni, gayar, hein. I pran goni, i mèt shien dan dedan, apré i mèt déor, sa i gonf, i vien oté. Bin, kan lé sèk i bès in pé, anou dor dési. Ah bin, bin, atann, atann, ma di azot in afèr, hein, mésyé Sangara, ma di azot in afèr, hein. Ouais. Banna la pankor invanté ankor, hein, le sistèm pou romont le tan. Donk nou sra annuiyé, hein. Gingn pi romont le tan. Non. Eh, va arivé in zour. Va arivé in zour. Va arivé in zour. Va arivé in zour, alor. Ah, in zour va arivé, tousa. Mé, alor. Mé, ma di in afèr. Pou arivé la, mi koné pa. Parske la fine ariv tro zafèr si la tèr. Ouais. Moin la, sé pou sa mi di, demoun i pé di sa lé fou, sa lé malad, boug la. I rès 85 an pou la ras imèn. Parske demoun la fine fé tro de shoz pou déplèr a Dié. Ouais. Ah oui. Bin, avèk tout la sians, hein, avèk tout la sians, tout moun intélijan nana si la, ou la vi tout. Zordi, travay la pi, ou pé avoir 10, 15 diplom, ou pèz in bouton, bon, bout la ti ariv. Ouais. Ou la pi rien. Hein ? Eh ben, an tou ka, mèrsi bien, hein. Demoun i pé di boug la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin i di azot sa. Amoin, Sangara Difé i di azot sa. Aprann bien.